yaca i Jisu. Yaca i Jisu mo rokova, cuva kina. Haleluya. Vakacegu, uasivi sa na noqu. Haleluya. Na vanua ga dabe tiko kina qori, laveta tu na nomu vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. Kena siga edaidai, kena draki. Haleluya. Sereka vei koya, Turaga, vinaka. Vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na veivakarautaki. Vinaka vakalevu na veisotavi. Haleluya, haleluya. Calvary Temple, sereka vei koya. Vakasuka vei koya me nona na vakamolimoli, me nona na dokai. Na cecere, na cecekia. Haleluya. Haleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Blessed Lord, blessed Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Labashika Tarabababasai. Spirit of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Kalou qaqa, sega ni veisau, vu ni vakacegu. Hallelujah. Talevi, Jehovah Elohim. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Keimami tacake tale e matamuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai na Kalou, ra wavu tu na nomuni tamata Tamaqu, na nomuni vale ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Tamaqu na loloma keimami sega ni sauma rawa. Na loloma soli wale na Kalou. Ko ni vakadaveyaki vei keimami ena veisiga vakadudua. Vinaka vakalevu na mataka edaidai na Kalou. Ni keimami soqoni na nomuni vale na Kalou, na yalo vakavinavinaka, na yalo vakarokoroko, na yalo laveti kemuni ka dokai kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalodina tiko ki vei keimami. Na loma ni macawa oqo, loma ni vula oqo Turaga, loma ni yabaki oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni yalololoma Turaga na Kalou, vakavoui tiko mai na veimataka, na veisiga vakadudua. Me yacova mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, ena mataka vinaka edaidai ni keimami tacake tale vei kemuni na Kalou, me cabora Tamaqu na soqoni vinaka oqo, me cabora Tamaqu na veiyalo era tiko rawa nomuni vale ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, masuta na Kalou na Yalomuni me cakacaka yaco ena mataka ni siga edaidai, me yavala na Kalou ena loma ni vale vinaka oqo. Tamaqu, me vakabula na tauvimate, vakaceguya Tamaqu na lomatarotaro. Tamaqu, me sotava na yalo Turaga e vakasaqaqara tu na mataka ni siga edaidai. Ni vakalougatataka Tamaqu na veibula vakadudua. Tamaqu, sa masulaka, cabora vei kemuni Tamaqu na soqosoqo lotu vinaka oqo na Kalou kei na wasewase 22. Ni sobuta ka vakalougatataka na bula ni veiqaravi Tamaqu, na veiyalo vakadudua, na kena councillors Turaga na Kalou, ira na tuirara, na qase ni lotu na Kalou. Sa cabora na nodra bula ki vei kemuni na siga edaidai. Ni vakavurea Tamaqu na Kalou na loma ni soqosoqo lotu, na yalo Tamaqu me keimami karamacataki kemuni tiko ga ena gauna e muri oqo na Kalou. Ni vakamalumalumutaka na cakacaka ni meca, ni butobuto, Turaga na Kalou, na sasaga Tamaqu ni cakacaka ni vu ni ca ena loma ni bula Turaga ni soqosoqo lotu, na bula ni vuvale Tamaqu na Kalou, na bula ni tama, ni tina, ni cauravou, na gone yalewa ena nomuni soqosoqo lotu na Kalou. Ni vakayaco ka Tamaqu na gauna e muri oqo. Dua na ka me keimami guta, ke dua na ka me keimami segata, e dua na ka Tamaqu me keimami gadreva vakalevu, oya me keimami tiko ga Tamaqu ena matamuni, me keimami wavutu tiko ga Tamaqu na nomuni serau, ka vakacabora tiko ga na neimami bula ki vei kemuni na veigauna na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu na mataka ni siga nidai, sa cabora ki vei kemuni na bula ni veiliutaki ni soqosoqo lotu. Vua nomuni tamata Turaga na talatala qase Turaga na Kalou. Cabora na nona vuvale Tamaqu na Kalou, vei iratou na isolisoli Turaga. Ni ia Tamaqu na Kalou na veilumuti ka vakaikuritaki Tamaqu na Kalou. Ena gauna e muri oqo Tamaqu me soli tiko ga na vosa donu, na lewa donu Turaga na Kalou. Na vakatulewa sa mai vei kemuni Tamaqu ena nona bula Turaga na Kalou. Ni vakalougatataka na nodratou bula na talatala veivuke vakayadudua, na nodratou vuvale. Na veigauna Tamaqu na Kalou, eratou tu cake kina Tamaqu na Kalou. Me ratou vunautaka nomuni vosa Tamaqu na Kalou. Ni vakaisulutaki iratou Tamaqu nomuni serau. Tamaqu ni vakaiyaragitaki ira Tamaqu na nomuni vosa Tamaqu. Turaga me na vakalougatataki tiko ga na nodra qaravi itavi ena veisiga kei na veivanua ko ni dui biuti ira kina Tamaqu. Masulaka na neimami matanitu na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, na bula ni veiliutaki vua na turaga peresitedi, na prime minister Tamaqu na Kalou, na lewe ni cabinet Turaga. Sa masulaka na nodra bula ni veiliutaki, nodra bula ni vakatulewa Tamaqu na Kalou. Tamaqu o Viti me vakalou tiko ga ki vei kemuni, me cuva tiko ga Tamaqu na Kalou ki vei kemuni ko Viti na siga edaidai. Masulaka Turaga na Kalou na neimami vanua na siga edaidai. Turaga na Kalou, na gauna dredre Tamaqu e tarai keimami. Vuqa na veivakasewasewani Tamaqu na Kalou, na veivakacacani ni vu ni ca Tamaqu na gauna oqo. Tamaqu ni bolea na soqosoqo lotu, ni bolea na tamata lotu Turaga na Kalou, na veimatalotu na kami siga edaidai. Me keimami tu cake ka dulaka cake tu ga na nomuni kauveilatai na Kalou ena neimami vanua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, ni vakamalumalumutaka na cakacaka ni meca ni butobuto ena neimami vanua. Vei ira na nodra bula na neimami tabagone na Kalou, na turaga tama, na tina, na sasaga ni vu ni ca, na bula ni vuvale. Tamaqu sa masulaka, cabora ki vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Ni cakacaka yaco na neimami bula, na neimami vanua Turaga, na veikorokoro Turaga na Kalou, na veiyasana, na veitikina Tamaqu na Kalou, ena yakavi, na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni dau saumi masu. Vinaka vakalevu nomuni dau cakacaka yaco na Kalou. Sa cabora na vu ni soqoni, nomuni tamata na tu cake me vunautaka nomuni vosa. Tamaqu ni lumuta na nomuni vosa, na nona bula, na veika Tamaqu cavuraki vei keimami. Tamaqu ni sa wasea ki vei keimami na mataka edaidai. Tamaqu me na cakacaka yaco na nomuni vosa, na kena kaukauwa, na kena dina, na kena mana ena nomuni soqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na sau ni masu, vinaka vakalevu nomuni dau veivakacegui, nomuni veitalevi na Kalou. Keimami sa cabora ka vakavinavinakataka na veika kece oqo, sega ni dua na yaca tani na Kalou, na yacamuni duadua ga ko Jisu, a neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Tiko sobu tale. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tauri tiko ga vei keda na soli ena mataka vinaka nikua, au sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki rawa tiko. Oya vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple ena mataka nikua, eda sa kidavaki taucoko tiko. Oya na matavuvale, na vukuna na noda italatala qase, na wasewase e 22, tekivu tiko mai na ika9, yaco sara tiko na Lami. Da sa kidavaki taucoko tiko na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Au sega ni kila se o sa kidavaka mada ga na wekamu dabe tiko qori e yasamu. Kevaka e se bera, vuki mada ga na mawi, vuki na matau, liu i muri, lululu, kidavaka rawa mada ga e dua na wekamu ena mataka edaidai. Hallelujah. Kalou vinaka dina na noda Kalou. Da vakavinavinaka da rawa ni tiko ena nona vale ena mataka edai. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona yalodina vei keda ena siga vinaka edaidai. Dou ka marautaki tale ga vei keimami, ia me keimami veikidavaki tiko, ia vei kemuni na neimami vulagi. Ni se tiko beka vakadua na mataka nikua, gole tiko beka, sureti beka mai, se o digitaka mo mai lotu tu ga na mataka nikua, dou ka marautaki me keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni rawa tale tiko ga ena mataka nikua. Ni bera ni ra kidavaki tiko na vulagi, au kidavaki kemuni tale ga na sema tiko mai ena monalivaliva na mataka nikua, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni sa kidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Nuitaka ni da na marautaka vata tiko na noda veiqaravi ena mataka vinaka edaidai. Kevaka o se qai tiko beka vakadua, rawa ni sureti tiko mada ga na wekaqu, tu cake rawa tiko mada ga na mataka edai me keimami kidavaki kemuni tiko oya ena vale ni Kalou. Dua beka vei keda? Emeni. Haleluya. Soqosoqo lotu, rai wavoki tiko mada ga vei ira na wekada era tu cake tiko na mataka nikua. Emeni. Au kidavaka tale tiko ga e dua na matavuvale, na Ratu mai Sese family. Ratu mai Sese family, dou tiko beka na mataka nikua? Gole sara tiko mai Scotland. Haleluya. Praise the Lord. Ratou veiqaravi voli mai Scotland na vuvale na Ratu mai Sese. Emeni. Vei kemuni ga na neimami vulagi, ni sa kidavaki tale vakadua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka meda mai lotu ka qaravi Kalou ena mataka edai, me vakalougatataki kemuni na Turaga. Emeni. Vica ga na itukutuku sa koto qori na noda bulletin veisoliyaki. Gadreva meu laveta ga e vica na veivakananumi oya vei keda ena mataka vinaka nikua. Ena vakayacori tiko na noda ministry Sunday, oya ni oti tiko ga na noda lotu oqo ena siga levu nikua, oya na noda ministry Sunday. Ena vakayacori tiko vei keda ni oti tiko ga na noda lotu oya ena mataka nikua. Noda vanua ni veisoqoni sa da na kila vinaka tiko ga oya vei keda taucoko sara. Emeni. Na noda Bible study ga na tomani tale tiko na yakavi ni siga Tusiti ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Oya na noda Bible study ena yakavi ni Tusiti ena veimama ni 5 na kaloko. Vaka tale ga kina noda lotu vakaiwasewase ena vakayacori tale tiko vei keda na siga Lotulevu sa koto oqo e matada, ena noda lotu vakaiwasewase. Vaka tale ga kina na noda masumasu ena siga Vakaraubuka, ena dua tiko na noda masumasu ena vakayacori tiko vei keda, oya na siga Vakaraubuka, eda na mai tiko kina i ke na bogi ni Vakaraubuka me yacova tiko yani na mataka lailai ni Vakarauwai. Sa kerei meda na sasaga mai kina. Praise the Lord. Hallelujah. Ena vuku ni noda masumasu ena siga Vakaraubuka sa tu oqo e matada. Sega ni veisau vei keda na noda Zoom, na vakayacori tomani tale tiko na mataka ni mataka me yacova tiko yani na mataka ni Vakaraubuka, mai na 5 ga ki na 6 na veimataka kece sara. Muria tarava tiko mai na noda lolo vakaiwasewase mai na 6 na kaloko ki na 3 na kaloko ena yakavi. Eda sa vakavinavinakataki tiko na lewe ni lotu ena vuku ni noda sasaga bibi oqo. Na 100 na yabaki na noda na lai marautaka tiko mai Lautoka, na ika7 ki na ka13 ni vula o Tiseba. Sa kerei meda na masulaka tiko. Emeni. Na noda veiqaravi oya mai Lautoka sa koto oqo na vula o Tiseba. Sega wale ga na noda masulaka. Kevaka o gadreva mo gole na ilakolako oqo, mai rairai valenivolavola. Sa tiko eratou na veiqaravi me ratou na veituberi tiko vei keda ena vuku ni golegole sobu na vula o Tiseba. Veivakananumi tale tiko ga na noda soli levu, roro vakalevu tiko mai na vula o Okosita sa tu oqo e matada, na ikarua ni noda soli levu, da masulaka tiko vua na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Au kila ni da sa nanamaki tale tiko ga ena vuku ni noda soli levu sa koto oqo na vula o Okosita, eda na vakayacora tiko kina ena mataka edaidai. Koya beka ga e vica na itukutuku meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka edaidai. Na kena e tarava tiko ga au na gadreva tale tu me ga meda na masulaka tale tiko ga e dua na matavuvale. Vakarau meda biuti keda tiko ena mataka nikua ena igolegole lesu ni veiqaravi mai Varanise, na vuvale Bitu ni Ata. Ni na laga tiko vei keda e dua na itala ni sere, eda na sureti iratou tiko. Kevaka ratou rawa ni gole cake tiko mai, meda na tautaunaki iratou tiko na igolegole lesu e Varanise ena vuku ni veiqaravi eratou na lai vakayacora tiko ena mataka vinaka. Au sega ni kila na cava na italanoa iko kauta tiko mai na mataka nikua. Ia dua ga na ka eda vakabauta, na Kalou ena dau vosa vakaidina vei keda. Praise the Lord. Ni o tiko na mataka nikua, ciqoma na vosa ni Kalou. Taura na vosa ni Kalou me nomu, me noqu ena mataka edai. Ni da na lesu e keda, na kauta lesu na vakacegu, na vakavinavinaka. Baleta na Kalou ena vosa vakaidina vei keda ena mataka vinaka edaidai. Da dabe tiko mada ga i ra, vagolea tiko na yalomu vua na Kalou. Laga tiko vei keda e dua na italatala ni sere, au na sureta tale tiko ga na vuvale Bitu ni Ata. Kerea me ratou na gole cake tiko mai, me da na tautaunaki iratou tiko vua na Kalou ena masu. Me vakacerecerei. Hallelujah. Jesus. Na yaca i Jisu. Taura dua na gauna, vakavinavinakataka tiko na Kalou. Mai rokova. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cecere na nomuni loloma na neimami Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Da vakavinavinakataka tiko na iserau ni Kalou ena mataka edaidai. Hallelujah. Ni da taura tiko e dua na gauna da mai vakalevulevuya na noda Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Nodra Kalou na veikalou kece ga iko mai qarava tiko Kalivari. Kalou vakaitamera, Kalou vakaiukuuku. Kalou e se bera vakadua ni bau veisau ena dua na gauna. Au sega ni kila na cava iko kauta tiko mai na mataka nikua. Dua ga na ka au vakabauta, na Kalou oqo se cecere tiko ga. Ni o kacivi koya ena vakabauta, e rawa ni nomu na bula. Koya e rawa ni takoso ga ena noda loma ni vakavinavinaka oqo. Koya e se bera ni veisau, se Kalou cecere tiko ga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ciqoma na nomu veivakabulai. Ciqoma na nomu veisereki. Ciqoma na cakacaka mana me nomu edaidai. Na Kalou oqo e se vakayaco ka tiko ga. Laga tale tiko vei keda na itala ni sere oqo. Ni vakarau meda na taura tiko e dua na gauna ni da na veimasulaki ena mataka nikua. Hallelujah, hallelujah. Kevaka dou tiko beka na vuvale na bitu ni ata. Hallelujah. Ena mataka edai, au na sureti kemudou, dou gole cake mai. Kevaka e sega, o tiko na mataka nikua, lako curuma tiko beka na dredre. Lako curuma tiko beka na nomu leqa. Tu cake tale ga na vakabauta. Ena dua vata na noda masu na mataka edaidai. Ni da nuitaka tiko na noda Kalou, e se vakayaco ka tiko ga. Ni laga na sere oqo, laveta na ligamu, laveta na nomu vakavinavinaka. Ni da namaka na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Me vakacerecerei. Hallelujah. Jisu. Na yaca i Jisu. Mai rokova. Ka doka. Tu cake ga na vakabauta, ke o gadreva na Kalou ena mataka nikua, ena dua vata na noda masu. Hallelujah. Tauvimate, leqa, colata na icolacola bibi. Hallelujah. Tu cake na vakabauta na wekaqu. Sa kaya beka mai o vuniwai sa sega ni rawa. Tu cake ga na vakabauta. Na dua vata na noda masu ena mataka edai. Hallelujah. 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 Keimami tacake na yalo vakavinavinaka vei kemuni na mataka edaidai. Na nomuni loloma e se cecere tiko ga vei keimami. Se rabailevu tiko ga vei keimami. Se rauti keimami tiko ga vakavinaka na mataka edaidai. Era tu cake kina na luvemuni ena vakabauta, ni ra kila na loloma oqo e se veirauti tiko ga me tarova na neimami bula, me tatara yani na neimami bula, me vakayaco ka ena neimami bula. Ena mataka vinaka edaidai, keimami kaci ena domo i keimami na vakabauta, Apa Tamai keimami. Ena mataka vinaka edaidai, na leqa cava ga era tu cake kina na luvemuni na mataka nikua, keimami kaciva tale vakadua na yaca i Jisu, na yaca e se bera vakadua ni bau malumalumu, na yaca e se bera vakadua ni bau veisau, na yaca e rogo kina na didivara, na yaca e tu cake kina na lokiloki, na yaca e cici kina na wamalai, na yaca e cavuti o koya e mate tu na ibulubulu, e tu cake tale mai na mate, ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Keimami sa sereka na bula. Keimami sa sereka na bula. Keimami sa sereka na bula. Ena mataka edaidai, keimami cudruva, vesuka na waka ni mate kece ga. Vakarorogo ena yaca i Jisu. Biuta na bula oqori. Vagalala na loma ni vale oqo. Sega ni dua na nomu tikina ena mataka edaidai. Keimami sereka na bula vinaka. Keimami vakadrodroya na nomuni dra ena we ni kemuni kuita. Sa yaco na bula ena mataka vinaka edaidai. Vei koya e colata mai na icolacola bibi, Turaga, ni veivakacegui mada ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Leqa vakaveiwekani, leqa vakailavo, se leqa cava ga, vaqara cakacaka beka, Turaga, ena yaca i Jisu. Keimami sa masuta na yacamuni, ni dolava mada na katuba, katuba ni veivakarautaki vei ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Keimami sa ciqoma. Keimami sa ciqoma. Keimami sa ciqoma na vakavinavinaka. O, me vakarokorokotaki na yacamuni. Laveti na yacamuni. Vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, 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 emeni. Emeni, emeni, Jisu. Emeni, Jisu. Emeni, Jisu. Haleluya. Emeni. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na isoqosoqo lotu na mataka edai. Tiko tale na nona vale na mataka nikua. Vakarau meda na rogoca tiko na vosa ni Kalou. Vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na italatala qase, wate tiko. Era na gole cake tiko mai mera mai domo ni Kalou tiko vei keda. Soqosoqo lotu, sureti keda meda na kidavaki ira mada ga ni ra na gole cake tiko mai na mataka edai. Amen. Praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Haleluya. Ka marautaki ni rawa ni soli vei au na itutu oqo meu rawa ni mai vunautaka na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Praise the Lord. Au rai sobu tiko yani, au raica na nomuni bulabula vinaka na lewe ni lotu. Da vakavinavinakataka na Kalou na nona rogo masu tiko vei keda. Vinaka vakalevu tale ga na isoqosoqo lotu na masulaki keitou tiko vakavuvale. Amen. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veimasulaki. Solia tiko na bula vinaka, na kaukauwa. Da kidavaka tale tu ga na italatala qase Alipate. Kila sa qai lesu beka mai Cook Islands. Na cakacaka ni, praise the Lord. Vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko vata kei keda na mataka nikua. Da masulaki koya tiko vakalevu. Sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka e veiqaravi tiko kina. Taura na gauna, na veisiko, nodra sikovi tiko o ira na noda era tu ena veiyasai vuravura ena vuku ni cakacaka. Da vakavinavinaka ni soli tiko na bula vinaka, na kaukauwa vua na italatala qase me qarava tiko na itavi oya. Vakalekaleka sara vei keda na mataka nikua. Ena ulutaga ga eda veitalanoa tiko mai kina, na vosa ni Kalou. Vakabauta sa na mai tini tiko nikua na vula oqo, na ulutaga oqo, na vosa ni Kalou. Na lesoni na Maciu na wase 8, tikina e 5 ki na tikina e 13. Au na kerea meda na wilika vata. Vakamuri iko, na vakamuria tiko ga na nomu iVola Tabu. Ni na wilika tiko vei keda na noda lesoni ena mataka ni siga edaidai. Maciu na wase e 8, tikina e 5 me yaco sara ki na tikina e 13. Kevaka sa kune, kerea me na vakarogoci yani. Ia ni sa curu ko koya ki Kapenaumi, sa lako mai vua e dua na turaga ni valu, ka masuta, ka kaya, Noqu turaga, sa davo koto mai neitou na noqu tamata sa tauvi paralasi, a sa yaluma vakalevu sara. A sa kaya vua ko Jisu, Au na laki vakabulai koya. Sa qai vosa na turaga ni valu ka kaya, Turaga, au sa sega ni yaco, sa sega ni yaga mo ni curu ki na noqu vale. Mo ni cavuta wale ga na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Niu sa turaga lailai ga ko i au, kau sa lewa na sotia eso, ia kau sa kaya vua e dua, Mo lakani, a sa lakani. Ka kaya vei koya e dua, Mo lako mai, a sa lako mai. Ka kaya vei noqu tamata, Mo kitaka oqo, a sa kitaka. Ia ni sa rogoca ko Jisu sa kurabui, a sa kaya vei ira era muri tiko, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu vaka oqo. Au sa kaya tale ga vei kemudou, ni ra na lewe vuqa era na lako mai na tu i cake mai ra tale ga, ka tiko sobu kei Eparama kei Aisake kei Jekope ena matanitu vakalomalagi. Ia ko ira na gone ni matanitu era na biu tu ki na butobuto e tautuba, era na dau tagi kina ka vakasequruqurubati. Sa qai kaya vua na turaga ni valu ko Jisu, Mo lako ga, ia me vaka ko sa vakabauta me yaco vei iko. A sa bula na nona tamata ena tiki ni siga koya. Praise the Lord. Na tikina koula au vinakata meu laveta vei keda tiko na tikina e 8. Oqo na veitalanoa tiko na Turaga o Jisu kei na dua na turaga ni valu. Da kila vinaka o ira na turaga ni valu era tu vei ira na kaukauwa me ra soli vakaro, me ra soli lewa. Sa qai cavuta ko vei Jisu, Turaga, mo ni cavuta wale ga na vosa. Just speak the word. Ena bula kina na noqu tamata. Ya na levu ni vakabauta tu vua. Baleta ni kila o koya, o koya mada ga vakataki koya, e solia na command vei ira na sotia era muria. Qai tukuna o koya, Turaga, au turaga lailai sara. O kemuni, e sega ni yaga mo ni lako mai vale. Ni vosa ga. Ni vosa ga. Just speak the word. Ena bula na noqu tamata. Na vosa vaKiriki me baleta na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e tiko kina na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu, it contains the word of God. E tiko kina na vosa ni Kalou. 40 na turaga era taura na gauna me ra vola na iVola Tabu. There were 40 authors. Era vola na iVola Tabu mai na iVakatekivu kei na Vakatakila. Taura ni 1400 na yabaki. 40 na dauvolavola, e taura e 1400 na yabaki me ra vola na iVola Tabu. Kena ibalebale sa dua na gauna balavu na nodra vola tiko na iVola Tabu. 1400 years. E 66 taucoko na iwiliwili ni vola e tiko ena iVola Tabu. 39 e tiko ena Veiyalayalati Makawa. 27 e tiko ena Veiyalayalati Vou. Dua na ivalavala ni kena dau nanumi, ni dau taro na Bible quiz, e? E vica, how many books in the Bible? So na gauna da dau guileca. Qai dua na ka keitou qai vulica mai Bible school, na gaunisala duadua e rawarawa mo kakua ni guileca, mo vulica ga na levu ni vola e tiko ena Veiyalayalati Makawa. 39. Ya ga. Vulica ga ya, qai o times taka, 9 times 3. E vica? 27. Old, New Testament. Soqoni rau vata ga, sa nomu iVola Tabu taucoko, 66. Na vosa ni tamata. Na marama, qo au raica na Google. Na marama, me cavuta rawa ena dua na siga e 16,215 na vosa, dua na siga. Ya, kemuni na marama. Na vosa ni tamata. Na turaga, 15,669. Ya na vuna turaga kei na marama, vei keda na turaga tama, ni da sa lako yani vale, era se via talanoa tiko na marama, taura na gauna mo vakarogoci ira. Kevaka e sega, ena tubu cake na bill. Kevaka e sega, o na kere recharge. Me dua mada noqu recharge, dua noqu recharge. Baleta na cava? Baleta ni se bera tiko ni oti na 16,000 na vosa. O ira na turaga, o ira vosa ga vakadonu. Point A ga to point B. Na marama, era vosa vakamatata, qai matailalai na ivakamacala. Era sa tu na point A, e cawiri, oti sa lai cacawiriwiri tiko vaqo i loma, oti sa mai qai lako sara na point B. Ya na vosa ni tamata. E cava kaya na iVolatabu me baleta na vosa ni tamata? Maciu 15:18. Ia na veika sa curu mai na gusu, sa lako dina mai na yalo. Na veika oqo sa vakadukadukalicataka na tamata. Vakaperitania tu oqo. What comes out of the mouth proceeds from the heart. Kevaka e ca tu na yalomu, kevaka o cata tiko e dua, ena basika ga mai ke. O na talanoataki brother ka, o na talanoataki sister ka, o na lai talanoataki iratou na vuvale. Baleta na cava? E lako tiko ga mai ke. Ya na tamata. Au wasea tiko na ka eda dau cakava na tamata. Noda vosa. Ia cava e kaya na iVolatabu me baleta na vosa eda dau cavuta? Ia, dua. Efeso, na wase e 4, 29. Me kakua ni lako mai na gusumudou e dua na vosa velavela. Let no corrupting talk come out of your mouth. Me kakua. Jemesa na wase e 1, 19. Same na wase e 141, tikina e 3. Mo ni lesia Jiova na ivakatawa ni gusuqu. Mo ni vakaraica na katuba ni tebe ni gusuqu. Kena vakaperitania, set a guard, Turaga, me dua me mai yadrava tiko na gusuqu. E? O Lord, over my mouth, keep watch over the doors of my lips. Kevaka e sega ni yadrava na Jiova, sa slack. Gauna ga via vosa kina a vosa. Gauna ga via talanoataki ka, o sa talanoa tu. Qai masu na daunisame, qai Turaga, me dua me mai guard-taka na gusuqu. Kevaka e sega ni dua e guard-taka na gusuqu, sa vaka ga na cici ni ka qo. A lako tu ga. A lako tu ga na kakase, sa lako tu ga na vosataki ka ya, na talanoataki ka ya, na talanoa yarayara. Turaga, set a guard. Guard my mouth and guard my lips. Jemesa wase 1, 19. Au vosa tiko, au tukuna tiko na vosa ni tamata. Se bera ni tara na vosa ni Kalou. Vosa ni tamata, Jemesa 1:19. Mo kusarawa yadua me vakarorogo ka mo dou berabera ga ni vosa. So vei keda, sa oti na vosa, qai veivutunitaka tu na ka e cavuta. Sa bera na vosa lako. Ka tiko na daunisame, na Jemesa, mo dou berabera ni vosa. Se bera ni o cavuta dua na ka, vakasamataka mada e liu. Na cava ena yaco? Ena tara cake na nona bula se na basuka sobu? Ena kauta mai na vinaka se na kauta mai na ca? Se vakacava na malumalumu ni dua na turaga se dua na marama, se vakacava tu na duidui beka na nomudrau rai, o iko vata kei koya, tarova ga na gusumu mo cavuta e dua na ka. Dua na qai veivutuni i muri sa bera. Sa mavoa na yalona. O vosa tiko na vosa ni tamata. Qo keda. Se bera ni vosa ni Kalou. Da sega ni kila na levu ni yalo sa vakamavoataka ena vuku ni vosa. Noqu masu ena mataka nikua, ni na oti na lotu oqo, ena vukei iko, vukei au na Kalou, mo daru vakavinakataka na nodaru bula, mo daru vakasinaiti kedaru ena vosa ni Kalou. Baleta koya ga oqo e tara cake na bula, koya oqo e vakalougatataki iko, koya oqo ena maroroi iko, koya oqo ena vakasavasavataka nomu bula. Vukei kedaru na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Mo dou berabera ni cudru. Now, know this, brothers, let every person be quick to hear and slow to speak, slow to anger. Na vosa ni Kalou. A oti na vosa ni tamata. Vosa qai vosa ni Kalou. Same 119, 89, vaqo: I Jiova, na nomuni vosa sa vakataudeitaki mai lomalagi. Forever, O Lord, your word is established in heaven. Sa vakataudeitaki tu mai lomalagi na nomuni vosa. Takali ko lomalagi kei vuravura, nomuni vosa ena tudei ka tawamudu. Why? Baleta sa vakataudeitaki mai lomalagi. Aisea na wase 40 tikina e 8. Sa dau malai na co, sa dau mira na sena. Ia na vosa ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Nikua e caka tiko na ivalu mai Iraki. Vakalutugasautaki Iraki tiko o Amerika. Na cava na vuna? Baleta na nuclear bomb. Kaya tiko o Amerika ni buli, saga tiko o Iraki me bulia na gasau ya na nuclear. Da kila vinaka na italanoa nuclear, ni lako mai na nuclear e qeau. Qai tarova tiko o Amerika. Ia na vosa ni Kalou e tukuna, sa dau malai na co, sa dau mira na sena. Ia na vosa ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Se vakacava, ena sega rawa vakadua. Ke takali o vuravura, ke yali na ka taucoko, na vosa ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Maciu 24:35. Takali ko lomalagi kei vuravura, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Ke dua na ka e rawa ni tu kina ena mataka nikua, soqosoqo lotu, tu ena vosa ni Kalou. Na ka kece na yali mai, na ka kece na takali, vosa ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Koya oqo iko rawa ni vakanuinui kina. Koya oqo iko rawa ni o maroroya. Rawa ni nomu ivakadei na vosa ni Kalou. Iperiu na wase 4:12. Ni sa bula na vosa ni Kalou ka kaukauwa, gata vakalevu, ka mucu na iseleiwau batirua. Vosa oqo e kaukauwa. Vosa oqo e gata. Vosa oqo e mucu na iseleiwau batirua. Same 33:4. Ni sa dodonu na nomuni vosa. Vosa ni tamata na vosa veiveyaki. E? Dua tale na ka da cavuti ke. Vanadaku o koya. Qai talanoa. Ia na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, koya e dodonu. Levu ga o kedaru. Koya ni sa raica ga na nodaru bula ni malumalumu, koya oqo ena samaka. Koya oqo ena wase rua. Koya oqo ena ceuta mai tuba. Oti ya qai vakasosomitaki ena vosa ni Kalou. Mo rawa ni o bula kaukauwa kina, qaqa ena mataka ni siga edaidai. Tikina e 6 ni Same 33. Sa caka na lomalagi ena vosa i Jiova. E vosa ga na Kalou, e buli na lomalagi. E buli na vuravura. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou. Jeremaia 23:29. Sa sega beka ni vaka na buka waqa na noqu vosa, sa kaya ko Jiova, ka vaka na itukituki. Buka waqa kei na ituki. Tukuna o Jeremaia, sa sega beka ni vaka na buka waqa. Na veika e tu ena noda bula. Na vosa ni Kalou e vaka na buka waqa, ena vakama. Kena ikarua, kevaka e kaukauwa tu vakacava na nodaru bula, na yalodaru, na vosa ni Kalou ena tukilaka. Tuki, tuki. Au dau vakasamataka ni da tukia toka na vatu. Na kaukauwa toka ga na nomu tukia toka, e kavida na vatu. So na gauna e vatu vei na yaloda. Na kaukauwa ni yaloda. Ia na vosa ni Kalou e tukia toka ga yani. Macawa oqo, yalo kaukauwa, lesu tale mai na macawa oqo, vosa ni Kalou, tukia tiko ga vakamalua. Tukia, tukia. De dua o dabe tiko ena mataka nikua. O sotava tiko e dua na dredre, kavoro, mavoa tiko. Lako tiko na vosa ni Kalou. O na sega beka ni o vakaio kina, se o na via talairawarawa kina. O lako tale mai na macawa mai oqo, kevaka se bera ni lesu mai na Turaga, o na rogoca tale na vosa ni Kalou. O koya vaka na ituki, na tukia toka ga. Ia ni tuki tiko e mosi. Tuki. Me yacova sara ga ni o sa kavoro, o soro, o cabe mai mo cuva vua na Kalou. Tukuna o koya, noqu vosa e vaka na ituki. Lima ga na vakasama au vinakata meu kauta mai vei keda ena mataka nikua. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou e tiko kina. Da raica na noda lesoni, nodrau veitalanoa o Jisu kei na turaga ni valu. Maciu na wase 8 tikina e 5. Curu yani o koya Kapeneumi, sota kei koya na turaga ni valu oqo. Tukuna sara o koya vei Jisu ni sa davo bibi tiko mai vale na nona tamata. Au sega ni kila na italanoa me baleta na turaga ni valu oqo, na vanua e rogoca mai kina na veika e vakayacora na Turaga. Sa dua ga na ka au marautaka niu vakawilika tiko na lesoni oqo, ni cavuta o Jisu vua vei ira na vakarau muri tale tiko mai, qai tukuna o koya, sega vakadua ni se bau raica e dua na vakabauta me vaka na turaga oqo. Simple faith. Me tukuna o koya vei Turaga o Jisu, Turaga, kakua ni lako mai vale. E sega ni yaga vei iko mo lako mai vale. Ni cavuta ga na vosa. De dua e rogoca beka o koya na italanoa ni veibuli, na Kalou nona bulia o koya na vuravura, na lomalagi, ena kaukauwa ga ni vosa. De dua a rogoca, sega ni kila. Me qai rawa vua me tukuna vei Jisu, kakua ni lako mai. Just speak the word. Qai kena ikarua, qai raici koya ni turaga ni valu e command-taka toka o koya e dua na wase ni mataivalu mai Roma. Na nona command, na vosa e cavuta, era vakarorogo kina na mataivalu. Na vosa e cavuta, era cici, era cakava na ka me ra cakava ni cavuta o koya na vosa. Qai vakatautauvatataki koya kei Jisu, qai tukuna o koya, Turaga, o kemuni cecere, o yau lailai. Ni cavuta ga mai na vosa. Turaga kei na marama, sa balavu na noda qaravi Kalou. Eda dau guilecava vakarawarawa na cakacaka mana lelevu kei na nona veisotavi na Kalou vei kedaru, na nodaru bula lako voli tiko mai. Vakauasivi na nodaru bula vakavuvale. Tauvimate na gone. Tauvimate beka o Rajini. Musu beka na wai. Sa leqa, ia. O qai tagica na Kalou, sega ni bera na Kalou e takoso mai. So na gauna me qai dau basika mai so na ka vaqo, dau totolo na dau guilecava vakarawarawa na nona yalodina mai na Kalou. Au masu vei keda na mataka nikua me da kakua ni dau guilecava vakarawarawa na nona yalodina na Kalou vei keda na veigauna taucoko. Me yacova tiko mai na mataka ni siga nikua. Na Kalou oqo e se sega vakadua ni veisau. E veisau ga na draki, e veisau na yabaki, e veisau na siga, e veisau na kedaru rairai. Dua na gauna daru se loaloa vinaka. Nikua sa siko mai. So se rairai vinaka na uludra, so nikua sa tiko tale ga so na rara ena waqavuka. Veisau mai na kedaru rairai. Ia na Kalou e sega ni veisau. Nona vosa e sega ni veisau. Vakabauta nona vosa. Maroroya. Au noqu masu ena mataka nikua. Let's put God's word into practice. Meda sa vakadinadinataka mada na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka niu curuma e dua na isoqosoqo lotu. E tara na kena rumu i muri. Meda curuma na veimataka ni Siga Tabu, meda lai vakatavulici ena vosa ni Kalou. Meda mai rogoca na kena vunautaki. Turaga kei na marama, baleta na takali na ka taucoko, koya ga oqo ena tudei. Ena veisau. A qai cavuta o Jisu, ni cavuta ga na vosa. Na Luke na wase e 5 tikina e 5. Talanoa baleti Pita kei Jisu. Vakatavuvuli tiko. Jisu raici Pita, tukuna o koya, vodo na waqa, tukuna o koya, sudra na wai titobu. Nodratou sudra ga vale i wai titobu, sa tekivu vakatavulici toka, veivakatavulici tiko o Jisu. Sa oti na nona veivakatavulici, ia o ratou na tisaipeli, ratou sa qai lesu mai na qoli. O ratou mai vakarorogo toka i bati ni baravi mai Kalilia. A vodo sara o Jisu, o ratou lai vakatavuvuli tiko. Sa oti na vakatavuvuli, sa tukuna sara vei Pita, Pita, sudra yani, bala nomu wai, nomu lawa i wai. Me dua mai na ika me rawa ni ra kana kina o ira qo. Sega ni bera sara o Pita. Turaga, o keitou, keitou a qoli tiko na bogi taucoko me yacova tiko mai sa mataka qo. Sega ni dua na ka keitou rawata. O Pita na dauqoli. Kila vinaka o koya na wasawasa ya, na drano ya. Kila o koya na cagi, kila o koya na ika. E kila vinaka. Tukuna ga o koya vei Jisu vei koya, sudra ga yani. Talaca nomu lawa. Talei na response nei Pita. Qai tukuna o Pita, Turaga, keitou sa ia tiko ka sigavaka, ka keitou sa sega ni rawata e dua na ka. Ia, ena vuku ga ni nomuni vosa. Baleta ga nomuni vosa, Turaga, au sa taura. Au na talairawarawa kina, au na cuva kina. Sa sega na ika, bogi taucoko sigavaka. Qo na gonedau qo. E kila o koya na baravi ya, na drano ya. Kila o koya na cagi. Qai tukuna o koya, Turaga, siga bogi keitou cakava tiko i ke, sega ni dua na ika e rawa. Nomuni vosa ga. Au na talaca kina na lawa qo. O yau, ira na daunoco ni Rewa. Au bula vata kei ira, au moce vata kei ira, au kana vata kei ira. Lakolako au sa lai vosa tale tu ga vata kei ira. 13 tikina e 6. Vaqo na kena rogo, sa caka na lomalagi ena vosa i Jiova, kei na lewena kece ga ena icegu ni gusuna. Bulia o koya na lomalagi kei na vuravura, kei na veika me vakasuluma na loma ni vuravura oqo, ena kaukauwa ga ni nona vosa. Na ka wale ga qai bulia na Kalou, sa qai tukuna o koya na ikaono ni siga. Tukuna o koya, tou ia, tou bulia na tamata me uci kedatou ka tauvata kedatou. Ya ga sa qai tekicuva na Kalou me qai bulia na tamata me uci koya ka tauvata kei koya. Kedaru na ka buli. Daru vakavinavinaka ni daru qarava e dua na Kalou Ni buli kedaru mo daru uci koya. Na kena vo taucoko dela ni vuravura oqo e buli ga ena kaukauwa ni nona vosa. Kena ikatolu. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou e maroroya ka taqomaka na veika e bulia. Na vosa ni Kalou e maroroya ka taqomaka na veika e bulia. He keeps and he sustains his creation. Iperiu na wase e 1 tikina e 3. A sa tokona na ka kece ga ena nona vosa. Ena nona vosa mana. He upholds the universe by the power of his word. Same 147, tikina e 15, 18. Sa tala na nona vunau e vuravura. Sa cici vakusakusa sara na nona vosa. Tikina e 10. Vosa yani ko koya ka vakawaicalataka. Sa vakaliwava na nona cagi, sa qai dave yani na wai. Ena kaukauwa ni nona vosa. Turaga kei na marama, na vuravura oqo e maroroya tu na Kalou ena nona vosa. Kena ikatolu, kena ikava. Na vosa ni Kalou e solia na bula. Na vosa ni Kalou e solia na bula. Praise the Lord. Matai ni Pita na wase e 1, 23. Ni dou sa qai sucu tale, ka sega ena sila sa vuca rawa. Oqori ga sa tawa vuca rawa. Ena vosa ni Kalou sa bula, ka tudei, ka tawamudu. Ni o maroroya na vosa ni Kalou, o maroroya na bula. Ni o ciqoma na vosa ni Kalou, o ciqoma na bula. Ni o biliga na vosa ni Kalou, o sureta na mate ena nomu bula. Ni o biliga na vosa ni Kalou, o sureta na rusa. Ia ni o maroroya na vosa ni Kalou, talairawarawa kina, cavuikalawa kina, na bula tawamudu e nomu ivotavota ena mataka siga nidai. Turaga kei na marama, maroroya na vosa ni Kalou. Karua ni Timoci na wase e 3 tikina e 15. Ni ko sa kila na iVola Tabu ni ko a gone, oqori sa vakavuki iko rawa mo bula, ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. E ciqoma na vosa ni Kalou, e ciqoma na bula. Kena ikalima, na kena iotioti, turaga kei na marama. Na vosa ni Kalou na iseleiwau ni Yalo Tabu. Meda kauta na vosa ni Kalou na iyaragi meda vakayagataka me valuti kina na tevoro. Kakua ni o kauta na nomu lotu balavu. Kakua ni o kauta baleta ni o vakaitavi tiko na ministry. Sa. Qai karua kei iratou na lai cumuria na tevoro. Vuki mai na tevoro, ko ciri mai na tevoro, qai tukuna o koya, o Pita au kila, o Paula au kila. O cei o kemudou? Cava qai yaco vei iratou? O ratou cici luvawale gaunisala. Baleta na cava? Ratou via kauta na nodratou kila, na nodratou vuku, na ka ratou sarava, na ka wale ga ratou rogoca. Ni caka tiko, ratou nanuma, ratou lai vakatovotovotaka. Au noqu masu ena mataka nikua vei keda na isoqosoqo lotu. Ciqoma na vosa ni Kalou. Vakayagataka na vosa ni Kalou. O koya na iseleiwau ni Yalo Tabu, na vosa ni Kalou. Tukuna na Efeso na wase 6 tikina 17. Ka kauta na bula me ivakaruru ni ulumu kei na iseleiwau ni Yalo Tabu, oqori na vosa ni Kalou. Kauta na vosa ni Kalou me nomu iyaragi ena veisiga. O Jisu na gauna temaki kina, sega tale ni dua na ka e vakayagataka o koya. Sega ni vakayagataka tale o koya na nona experience, sega, o koya e lesu ga na vosa ni Kalou. Kevaka sa rawa vua na Turaga o Jisu me vakararavi vua na nona vosa, me vakayagataka me rawa ni vorata kina na meca na tevoro. O cava o kedaru, turaga kei na marama? Kakua ni boletaka na nomu lotu balavu. Kakua ni boletaka na itutu vakalotu daru tiko kina. Kakua ni boletaka na veika tale eso, na levu ni lavo, na levu ni kila. Kevaka edaru sega ni vakani kedaru tiko ena vosa ni Kalou, mo daru kania me sinai. Baleta ni raica mai na tevoro, raici kedaru mai vaqo, kila sara tu qo, ko qo e sinai tu na vosa ni Kalou. Au via talanoataka e dua na italanoa ni curu mai na tevoro mai Evergreen. Sa kua mada ga. Sa masu tiko, masu tiko, masu tiko, ratou sa rebuke, rebuke, rebuke tiko. Ia o koya na turaga koya e veimasulaki tiko, o koya na lako na mission. Koya lako mission, lako sara vaqo i Vietnam, cau i Rawavuke o koya. Oti a lesu mai qai sotava o koya dua curu ni tevoro tiko mai Evergreen. Lai masu. Rebuke, rebuke, rebuke. Gauna sa rebuke, sa vosa tale mai o koya curu ni tevoro. Who are you? I know this, I know you, and I know you. Ko na I know you, sa kua mada ga ni cavuta na ka e cavuta vei koya. Ya na tevoro. Vei keda, turaga kei na marama, meda sinai. Sinai na vosa ni Kalou. Vakaiyaragi tiko ena vosa ni Kalou. Vakasinai tiko ena vosa ni Kalou. Vakatakila na wase 19, tikina e 11 kei na 15. Na Vakatakila, na gauna era sa raica tiko o Joni ena yanuyanu mai Patimo na veika e vakatakilai vua. Qai raica o koya e dua e vodo tiko mai na ose vulavula. A sa vakaisulu ena isulu kuretaki ena dra. A sa vakatokai na yacana na Vosa ni Kalou. A vodo tu mai ena ose vulavula, e vakatokai tu na Vosa ni Kalou. Na siga ya sa voleka sara. Sa vodo tu mai na Turaga ena vosa. Tukuna o koya, na yacana na Vosa ni Kalou. Tikina e 15, a sa dara mai na gusuna e dua na iseleiwau gata. Sega tale ni dua na ka e kauta mai o koya. Lesu ga o koya vua na Vosa ni Kalou. Vodo tu mai na ose vulavula me mai kauti ira na nona. Vodo tu mai o koya, na yacana na Vosa ni Kalou. Turaga kei na marama, na siga ya sa voleka. Ni o maroroya na vosa ni Kalou nikua i ke, me nomu ikaukau, me nomu iyaragi, me nomu isasabai. O vodo ena basi, o kauta vata kei iko na vosa ni Kalou. Wilika na vosa ni Kalou. Maroroya na vosa ni Kalou. Baleta ena takali na ka taucoko na vosa ni Kalou ena tudei ga ka tawa. Meu tinia vei keda turaga kei na marama. Na cava mo cakava? Bibi vei kedaru mo daru cavuikalawa kei na vosa ni Kalou. Our response ena vuku ni vosa ni Kalou. Meda rogoca ka ciqoma na vosa ni Kalou. Ni ko sa rogoca, ena vakatau vei iko na ciqoma, se o na maroroya, se o na biliga. Cakacaka na wase 17, tikina e 11. A ra sa uasivi ira mai Cesalonaika ko ira oqo ena yalo vakaturaga, ni ra sa vakarogoca na vosa ena loma e vinakata sara. Eagerness. Era rogoca. And they were eager. Na yalo e loma e vinakata sara. A ra sa dau vakasaqara ena iVola Tabu ena veisiga. Ena veisiga, ni ra sa rogoca. Sega walega ni ra rogoca. Era rogoca vakamamatua sara. Ena veisiga sa ra qai lai veitalanoataka tiko. Na vosa ni Kalou ko vunitaka ya, e vei? Lesu tale o ira me ra lai veitalanoataka na ka a vunautaki. Au masu ena mataka nikua me vaka tale ga kina na ivalavala ni yaloda. Meda kakua ni rogoca ga na Siga Tabu, oti ga da biuta tu, eda qai mai rogoca tale na Siga Tabu tale mai qo. Lako i vale, taura na gauna mo wilika, dabe, eagerness, kana. Baleta koya oqo ena kauta mai vei iko na matua ni bula vakayalo. Levu na gauna vei keda da veiciriyaki tu ga. Da veikuiyaki tu ga. Na bula e matua ni o taura na gauna mo rogoca ka vakayacora sara na veika. Kena ikatolu, mo rogoca, ciqoma ka kila na kena ibalebale. You hear, accept and understand. Na vosa tiko i ke, turaga kei na marama, na understand. Mo ciqoma, mo kila vakarawa. Au masu ena mataka nikua, mo kerea vua na Kalou, Turaga, ni vukei au me tiko vei au na yalo mo rawa niu kila na ka e vakamacalataki tiko mai. Me tiko vei iko na yalo ya. Maciu na wase 13:23. Ia ko koya sa kaburaki ena vanua vinaka, sa i koya oqo sa rogoca na vosa ka kila na kena ibalebale. A sa tubu ka vua na nona bula. So vei keda na rogoca wale ga, a koya ga. Sega ni via taura na gauna me vakadikeva, me rawa ni kila na cava na ibalebale ni veika e vunautaki tiko. The eagerness to learn more. Ena qai mana kina vei iko na vosa ni Kalou. Kena ikatolu, meda veiwaseitaka na vosa ni Kalou. Cakacaka na wase 8 tikina e 4. Ia ko ira era sa veiseyaki, era sa lako ki na veiyasana kece ga, ka vunautaka na vosa. Qo na ka qai yaco vua na isoqosoqo lotu. Na gauna sa ra vakacacani kina, ra qai talabusese. Talabusese ena vuku ni veivakacacani, na rarawa. Ia na nodra qai lako ya, ra kauta tiko vata kei ira na vosa ni Kalou. Na vanua ga ra lako kina, ra lai wasea. Au noqu masu ni ko sa rogoca na mataka nikua na itukutuku vinaka, lako yani lai wasea. Lai wasea. Lai tukuna. Baleta na vosa ni Kalou ena kauta mai na vinaka ki na bula ni vuvale. Na yabaki qo, tekivu na yabaki qo na January, sa biuta tiko na talatala na ka e bibi vua ena loma ni yabaki vei keda na isoqosoqo lotu. Mani biuta koya e dua na ulutaga na vula o January, meda toro vakatitobu vua na Kalou. Ena bula ni masu, ena bula ni wili Vola Tabu, kei na bula ni lolo. Ya na ka biuta na qase levu. Vula o January. Na gauna au sa rogoca kina na itukutuku ya, au sa taura sara e yaloqu na veika sa biuta tiko mai na turaga na qase levu. Meda sasaga kina vakaisoqosoqo lotu. Na gauna au taura kina, au sa mani nakinaki sara meu tekivu wilika na vosa ni Kalou. Au sega ni cavuta oqo, turaga kei na marama, meu tukutukuni au se meu, sega, au tukuna tiko ga oqo na cavuikalawa, na talairawarawa kei na ka sa vukei au kina na Kalou. Au meu tukuna vakadodonu, na wili Vola Tabu e dau vagauna ga. When I feel like it, then I read. Au read, au wilika dua ga na chapter, oti ga rawa ni oti. Oti ya, when I find time, then I read. But me consistent na wili Vola Tabu, e sega. Na siga ya, January, na kena sa biuta mai o qase levu, au sa taura sara ga. Au ga vata kei au, taura ga, au sa qai bucia na lomaqu. O yau meu sa na sasagataka na noqu bula meu wilika na vosa ni Kalou. Au sa qai tekivu wiliwili January, na imatai ni siga. Mai na Vakatekivu wase 1. Lima na wase, dua na mataka. Lima tale na wase na yakavi, se bera niu moce. Au wilika tiko mai ya. Mai na January me yacova mai na Vakaraubuka sa oti. Vakaraubuka. Au sa wilika oti na Vakatekivu kei na Vakatakila. Na wilika na vosa ni Kalou. Au sega ni tukuna tiko oqo, turaga kei na marama, meu dokadokai au kina, Se mo tukuna keda, au tukuna tiko ga qo na veibolei vei keda, me rawa ni bolei iko, me rawa ni vakauqeti iko, me rawa ni vakayaloqaqataki iko, mo taura na gauna mo wilika na vosa ni Kalou. Noda vula tiko na vula oqo, mai cava tiko na Siga Tabu oqo na kena wasei tiko na vosa ni Kalou. Ena sega ni mana vei au mo wasea na vosa ni Kalou kevaka au sega ni wilika na vosa ni Kalou. Au sega ni kila na nomu bula ena mataka nikua. Dua ga na ka au kila, na takali ko lomalagi kei vuravura, nona vosa ena tudei ka tawamudu. Nona vosa ena samaka nomu bula. Nona vosa ena tuberi iko kei na ka kece ga e dina. Maroroya na vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Rogo vei keimami na nomuni vosa. Ni vukei keimami na Kalou, me keimami kakua ni rogoca wale ga ka vakaisini keimami kina, me keimami rogoca ka vakayacora sara na veika ko ni vosa kina vei keimami. Vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Matata vei keda na vosa ni Kalou. Au na sega ni vakatara tale na gauna oqo me lako siviti keda. Vakamatatataka vei keda na noda dau vunau me baleta na bibi ni vosa ni Kalou oqo. Ni o koya mada ga vakatokai, vakatokai na yacana na vosa ni Kalou. Ke sa vaya na Kalou me vakaraitaki koya, vavei na ivalavala ni nodaru tubu tiko na gauna edaidai? Vavei na ivalavala ni toso, na bula o dreketa tiko, na itagede ni cava, ni nomu vakabauta tiko na Kalou, ni basika se vakalatilati so na veika eso e tara, e yavalata, e kuretaka na toso oqori. Au vakabauta, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dau veivakatakilai na vosa ni Kalou, rogoca oqo. E kila sara tiko ga o koya na dredre kei na veika kece o lako curuma. Kena iwali duadua ga na nona vosa. Sega tale e dua tale na kena iwali e dela ni vuravura oqo. Koya e vakatokai na vosa. Na vosa e vakatakilai ga baleta cava? Ni sa veibuli, kevaka sa rawa ni basika na ivakatekivu, rogoca oqo na wekaqu. Leqa cava ga, tauvimate cava ga, se na cava ga o lako curuma, e cava, o sokota na kena wasewase voravora, rogoca oqo, na vosa ga e rawata oqori. Ya na vuna au waraki iko tale ga kina i ke. A na vuna ni o sa gole mai, tukuna, Turaga, au dau malumalumu vua na ka oqo. Au dau leqa vua na ka oqo. Turaga, au tauvimate tiko. Au kerea na nomuni vosa. Au kerea na vosa oqo me cava? Me mana sara ga vei au edaidai sara ga. Edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, gole mai ena serau ni Turaga edaidai. Au veimasulaki iko. Vinaka vakalevu, Turaga. Aleluya. Dua tale vei keda. Mai. Kakua ni dau vakatara na draki oqo me lako siviti keda ni sa cava? Sa veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu. Aleluya. Aleluya. Kakua ni rere, kakua ni madua. Na draki sa liwa tiko oqo, rogoca oqo, lomalagi e dau vakatara me dau veivakavulici vakadodonu. Kakua ni qiqo, kakua ni yalovatu na yalomu. Baleta na tatao ni nomu toso, na nomu sega ni tubu rawa, baleta cava? O sega ni maroroya na vosa oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Aleluya. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Aleluya. Kakua ni veiraiyaki. O iko ga na kilai iko vakataki iko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, goneyalewa. Lako malua vei keda na talatala ni sere. Au waraki iko. Aleluya. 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 Mai. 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 Na leqa e tiko qori vei iko. Sega ni dua tale na kena iwali, kena iwali ga kauta ga mai ke, au via masulaki iko i ke. Mai. Oh, Spirit of the living God. Spirit of the living God. Kua ni kauta lesu, qori sa nomu leqa. Sa nomu leqa na nomu kauta lesu, na nomu leqa, na nomu dredre, na nomu icolacola, nomu itovo mate, kauta mai ke. Hallelujah. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Tabaroi cake. Au kacivi iko. Hallelujah. Oh, vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Takoso, ni takoso, ni takoso, ni takoso. Hallelujah. Au kacivi iko tiko, Turaga, cauravou, goneyalewa. Ena oti mai na ka kece qori. Lesu mai, lesu mai, lesu mai. Oh, Spirit of the living God. Hallelujah. Oh, Rabashika Rababasaya. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, ni takoso, ni takoso. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Vakarau laga tale vei keda na talatala ni sere. Kedaru kalougata Calvary Temple, e dau veivakananumi tu vei kedaru na vosa ni Kalou, baleta na cava? E kila koya na situation sara ga qori. E kila koya na ulunivanua o coqa tiko qori. So na gauna tale ga ni dau vosa rawa na Kalou, so bera na sotava iko na cava, na dredre na loma ni macawa qo. A na vuna cava tou veivakananumi keda tale kina na vosa ni Kalou, baleta na cava? Sega ni nomu na siga ni mataka, sega ni nomu na macawa qo, e nona na Kalou. Rawa ni takosovi iko leqa na macawa qo, rawa ni takosovi iko mate ena macawa qo. Lesu rawa mai. Lesu rawa mai. Au sureti iko. Turaga, cauravou, goneyalewa. Kakua ni dau vakatara na gauna oqo me lako siviti iko. Baleta oqo na vosa ni Kalou. Oqo na ka bula. Kevaka sa vakaraitaka ko oqo na lako ni takali e lomalagi, ko oqo rogoca oqo. Nomu leqa, nomu bula e tiko i ke. Nomu itavi ga mai vakaio i ke. Nomu itavi ga mai vakaio i ke. Nomu itavi ga, Turaga, o yau oqo. Au sureti iko tale, cauravou, goneyalewa. Kua ni rere, kua ni madua. Ko tiko oqori, rogoca oqo na siga ni vukei iko. Keitou mai vakatututaki ke, mai vunautaki ke na tutu ni taivale oqo. Na vosa ga ni Kalou e rawa ni veisautaka, e rawa ni vakatoboicutaka, e rawa ni veivakabulai, e rawa ni cakava na veika lelevu. Nomu itavi ga vakaio mai. Nomu itavi ga kalawa mai na vakabauta. Nomu itavi ga, Turaga, au sa soro, o yau oqo. Lagata loma talatala ni sere oqo, sureti iko. Kakua ni o yaloqa. Mai. O iko sega ni kila nomu veisiga ni mataka. Rawa ni takosovi iko mate ena macawa oqo, sega ni vakarau. Mai. Au waraki iko. Haleluya. Au sega ni mai veivakarerei, au mai veivakananumi vei keda. Oh, thank you, Lord. Spirit of the living God. Rabashikata rababababasa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, sa yaco na nomuni lewa. Me yaco ga na nomuni lewa. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Rabashikataramamamamamasa. Spirit of the living God, thank you. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah, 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 hallelujah. O, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veivakananumi oqo, veivakadeitaki vei keimami edaidai. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na veivakadodonutaki, vinaka vakalevu na veivakavulici, vinaka vakalevu na veivakananumi oqo, Turaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah. Au gadreva meu vakayacora e dua na ka. Vakadadamurua na qaqa ni masu oqo mai na vu ni yalomu. Me nodaru masu ni vakatutusa, ni vakabauta na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ko ni kila na noqu bula, na yaloqu, na yagoqu, kei na vakatulewa ni noqu vakasama. Au liaci au edaidai ena nomuni vosa. Niu kila so na ivalavala au dau tokara, au rokataka, sa sega ni salavata kei na nomuni vosa. Au vakatusai au vei kemuni edaidai, ni vosoti au. Noqu malumalumu, noqu caka cala, noqu lewa cala, kei na noqu lako cala e matamuni. Ni sa vakananumi au, ni sa vakadodonutaki au, ni sa tuberi au na nomuni vosa ki na yaloqu kei na vakatulewa ni noqu vakasama. Au sa maroroya edaidai niu kila na bula e tiko ga na nomuni vosa. Qo na noqu masu ni vakatutusa, ni vakabauti kemuni. Sega tale e dua na yaca meu na vakabauta, meu na qarava. Ena yaca ga i Jisu, noqu isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou, nodra bula na marama, na turaga, na cauravou, na goneyalewa era cabe mai na nomuni serau tabu. Keimami sa dabe ga ena nomuni vosa, ni kaya na nomuni vosa, ni cavuta ga na vosa. Ia edaidai na Kalou, sa rogo na nomuni vosa. Au sa masulaka na Kalou, na turaga oqo, na marama oqo, na goneyalewa oqo, ena yaca i Jisu Karisito. Vei koya e tauvimate me yaco na bula ena yaca i Jisu. Vei koya e vaqara cakacaka na Kalou ni veisotavi ena yaca i Jisu. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou. O, na neimami Kalou, na nomuni vosa na Kalou e kaukauwa, e mana. Haleluya. Na vosa ni Kalou oqo e veibuli. Nomuni vosa na Kalou e maroroi, ni dau taqomaka na veika sa bulia edaidai. O, na Kalou, na nomuni vosa e solia na bula, e solia na cakacaka mana, e veisereki, veisotavi. Haleluya. E vakadrodroya na bula edaidai. Nomuni vosa na Kalou e iseleiwau, na neimami Kalou. O, na Kalou, me yaco na Kalou na cakacaka mana. Me basika na veisau, Yalo Tabu ni Kalou. Ni veivakatakilai na nomuni salamuni. O, haleluya. Haleluya, me yaco na Kalou na veisau. Me yaco na cakacaka mana. Io, sa dina na Kalou. Oi kemuni na vosa. Kemuni na Kalou ni dau veivakatakilai na nomuni salamuni, Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana vei ira na luvemuni, Turaga. Nodra kalawa mai na vakabauti kemuni. Io, sa dina, Turaga. Io, na Kalou, nomuni vosa sa yaco, sa basika na veisau. Vinaka vakalevu na Kalou na veika kece ni sa veivakadodonutaki vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa veivakananumi vei keimami edaidai. Ni ra sa cabe mai na luvemuni, Turaga. O, na Kalou, sa basika na veisau ena aua sara ga oqo. Ko ni sa rogoca na masu, ni dau sauma na masu ena vuku ni vakatutusa ni nodra vakabauti kemuni. kena qele ni yalodra na Kalou ni ra sa teivaki ena nomuni vosa. Me basika na vuavuai, me basika na Kalou na talekatoa ni yalodra. Ni ra kila Turaga ni o kemuni Turaga, ni sa veivakananumi ga na vosa, sa bula na vosa e lomadra. Era sa lesu kina na Kalou, era sa lesu ena sala tani. Vinaka vakalevu na veivakabulai vua na marama oqo, na turaga oqo. Vinaka vakalevu na veivakarautaki vua na goneyalewa oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na matavuvale Turaga, vua na cauravou oqo na Kalou. Sa masu Turaga ni na veivakadeitaki na Kalou, ni na veivakananumi tale na Kalou. Na kena bibi Turaga, na kena vakamareqeti na nomuni vosa. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu na Kalou, neimami Kalou na nomuni tamata, na gusumuni vei keimami. Vakalougatataka na nona bula, vakalougatataka na nona matavuvale. Vinaka vakalevu vei ira na sema tiko mai na Kalou na ivolamata. O na Kalou i Viti kei na taudaku kei Viti. Me neimami vata na nomuni vakacegu, na loloma cecere Turaga. Loma ni macawa oqo na macawa ni qaqa. Haleluya. Keimami na lako na qaqa ki na qaqa. Cecere ki na cecere, na vakavinavinaka ki na vakavinavinaka, ni sa tauri keimami na nomuni vosa. Io Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Calvary Temple, sereka tale mo dua na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na cakacaka mana sa yaco, sa basika ena vuku ni nona vosa. Haleluya. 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 O, laba sikata rabababa sakaya. Haleluya. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa bula na vosa oqo ena mata ni yalodra. Ni ra sa lesu eke, era sa lesu ena vakavinavinaka. Kei na nomuni vakacegu sa nodra ivotavota edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na iyau oqo. Keimami na qarauna na Kalou me na vakasukai. Me nomuni tiko ga na Kalou na vakarokoroko. Me nomuni tiko ga na neimami Kalou na dokai na cecere. Sega tale dua na yaca. Ena yaca ga i Jisu. Neimami isoro na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of the living God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Vakadua tale sa ka levu na vakavinavinaka. Nomuni gole mai ni oti ga oqo na noda Ministry Sunday. Na vanua ni soqoni sa vakarautaki. Hallelujah. Vinaka vakalevu na gole mai. Mo ni kalougata ka qaqa me na vakalougatataki kemuni na Turaga. Sa noda na qaqa ni Turaga ena ivalu kecekece ga. Sa